Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík Jun 2020. Eidde háliya añárar decót mazé nuksan óiye de yíanolla kissú maincé 10 Jun banaibóu de manúic ó asé. Zeén óuk, zattú zendilla din perecaniré moksód banaiyóre estemal goittó mone hoó, muckil nái. Kissú maincé 10 Jun banaibóu. Toóu Jun mac yián añárar nuksanir mac, perecanir mac. Aziyar hóbor asé de, ehón ki hoilé, yián dusra part, foila cúrur mazé Amerikar razar Donald Trumpor hotá. Kessú Bormar mazé changing aníbou buli héndilla añára kessú héndilla borabor tháillam. Lekin aníbolla tar surot nái, tar uore soler terota, tok de barota, tar uore soler terota. Tattú baró bála, aró Mistar Obama sábe kessú de asé, hala raza óileó hala raza. Kessú te homse hom Onsenganire affot affot diyóre óileó te kessú ham gorí faijjíl. Rohingya buli hoiyóre estemal gorí accíl, íte de honókkan de ekkán kessú goijjé de héndilla dahá no zar. Yar baade no tar uore soler barota. Muca manúic sorkari ham goitté muckil. So, Amerikar samada George Floyd mori zonor baade Amerikar razaye beci get goríyore ekkán hotá hoiyé. Hala de ranga forók goríyore. Hala de ranga forók goríyore hotá hoiyér ar hóde ezzon no aró beci mori zongói accíl, endilla ekkán monzakka hotá hodún hoi fele de eçé, bana aijjó de ezzon moijjé de hala. Aró beci moron accíl. Héndilla hotá hoiyé de, héndilla ekkán tulainna mariyóre hotá hoiyé mottor hala ranga forók ói giyói. Dhoóñr maincé hoiyé. Yar baade no aró beci beci zagar mazé uldha fuldha hoónor zoriya beci decóttu mamma ibár rokto agil goi, dhimán homi gil goi, homi zaiyar uore soler de ehón Trumpor. Tóile aijja dui háfta fán maincé hórtal gorónor zoriya gari báñger, korib 20-yán accíl foila hórtal gorédde, ya 30-yán óiye. Aró beci cóorot mazé goríbou de héndilla yó surot hal. Oinno oinno baáror decót udda gorér. Hala ranga forók goijjé de yíanot, ar itar bisar no gorédde yíanot. Duizonoré di félail, tinzonoré, tinzone dóriyóre maijjé de eçé, abbar hé duizonoré yó dóriyóre arrest gorí félaiyé, dóri félaiyé. Aró ki hoiyé militariye, Trumpe, zodi maf saibár hotá decóittare duré do, duré félo, laile cómo mozin militari estemal goijjúm en hoiyóre, goddari goijjé decóittar loiyóre. Decóitta aró perecani. Yíanor uore, perecani surotor uore decóittaye hórtal gorá eri no der. Trumpe hóde militari lamaibó buli hoiyóre, militarir bul dahár, gol, pawar dahár. Pawar dehár fóti íte hoói failleyó ya no failleyó, midiya ola ókkole hoódde íte hoói no fariyóre hoódde falla. Lekin Min Aung Hlaingor pawar ziyán, Amerikar Min Aung Hlaing zibá asé, híbar pawar ziyán asé, híyan Trumpor átot loi raikké. Híyanor bol diyóre hoiyé dé maincé en hoór. Kiyá, kakore wenjir pawar ziyán asé, híyan Trump sáfor átot mazé asé en hoór. Military power. Hétolla zorurot foillé military lamaiyúm en hoódde. Lekin military lamaiyúm en hoóar fóti fóti kanun zetará banoinna, buzóinna, foróinna, hítara neelai diyé dé ki, military tor hotá mozin de no lamibó. Military hodin Amerikar mazé doóñr doóñr 50-cán city asé. Doóñr doóñr 50-cán city asé, military city governor zibá asé, íbar ítar hotá mozin e cityr mazé lamibó dé. Hítattu lama foribó. Tui hobi de ói, lekin military no lamibó. Kiyá? Kanuni touror uore banaiya kanun asé dé hondilla dé. Ze cityr mazé zibá bicí dhoóñr gua asé, ze cityr ókcuk goré dé ókcuk eremu asé, te hoilé toiyóre lamiyóre militaryye karwai goríbou de, noóle nolamibóu. Dók ibár mazé Caina Racia moza tulér cissi baloiyóre. Tóile ekkán sitir mazé lamibóu, honnánot tar hotá loiyóre Washington DC. Yían ekkánor mazé. Ar honómikká nolamibóu. Yían Bormar midiya ola ókkolé ar hotábas ókkolé hotá yíanoré tulí aníyoré koumor muúntu ainné. Aró ki hoódde, ekkán sitir mazé lamibóu, yar baade hoódde ki, Briticottú azad faiyé dé 1776 Julai 4 taríkot. 1776 Julair 4 tarík. Yar baade mili zuliyóre ócuk goitté goitté 11 bosór baade Pennsylvania hoódde yíanot zaiyóre, 11 bosór baade Pennsylvania hoódde yíanot zai ekkán cis aiccé ki, dimokrasi. 1776 mazé azad óiyoré, yíantu 11 bosór baade yían Pennsylvaniar mazé ítara dimokrasi sistem yíanoré de asé ítara apnaiyé. Yíantu lóti lagatar soli aiccé korib 200 bosóror uore. Lagatar soli aiccé. Ibá foóila bar en hoitó saádde, yar age óilde, dimokrasi óilde, dimokrasi óibar agottí óilde endila fottí cóorot mazé korib ehón 50cán foijjonto cóor boni aigiyói. Toi ehón fottí cóorot mazé yar age óilde, yáde edún cóor no accíl. Yían hedún cóor óigiyói de. Toi yar age óilde hórtal fottí cóorot, lekin eçé bútore 200 bosór baade yá abbar cúru óiye. Bormáre dobon goitté goitté Bormár hásilot Amerikat góilla aiyé en hoór. Bormáre dobon goitté goitté duniyai thíyaiyé tongis goitté goitté Bormár kessú hásilot Amerika góilla aiyé en hoór. Kiyólla, kakore uinjir ziyán pawar asé, yían te dóri raái diyé dé étalla. Yar baade no oinno oinno dhoilla, toóu maincé acá goré dé ki, cánti ói zaibói kiyá, dec ín or mazé duniya bórka elómdar zedún asé, ín bekkún dec yíanor mazé thaniyóre loi zagói. Fottí bosór 70,000 maincóre zaga de dé eçé, korib lak foijjonto maincóre zaga de. Sói, héçe 60-70 házar goniyóre de, aam manúic hamolla. Tóile aró endila córika kompáni ókkole loi zagói de manúic bicí asé. Lak foijjonto manúic bidecór mazé ziín, hítarar decór kanuni karwai sistemot beggún saáiyoré, baáttu ziín baáre fonná wagaira ókkol foijjé de asé, quality ola family, ín beggúne eçé fottí bosór bosór zargói. Añárar kintu na, añárar kintu etá hamma loi giyé de, añárattu uggúa elómdar nái, eçé loi zaibó háre. Uggúa duwa asé de híin, héçe zaiyóre híinor zoriya honó ham no. Duwa sairgúa ziín asé, híinor zoriya honó ham no. Toóu baki hamma loi giyé, hamma giyé dire añárar kintu. Zai hók, héçe aró boóut zon foolor lis dóriyóre soli zargói de asé. Foolor lis dóille añárar decóitta aiyé de siné, íbaré fool né náki gom. Decóitta maincé de siné, uá bicí maincóre héndilla zubaijja tará dóilla héndilla arí, bicí maincé siné. Zubaijjaré ki no siné niya? Foolor lis dóriyóre házar goiya. Gór bara ó diya no foré. Decóitta maincé honó íte fool no de yían decóitta aiyé siné, uá gór bara tor bara di félaiyum buli hoóiyoré. Kiyá ítar aidhir mazé foolor lis, zubaijjar loi kiyé no mate éçe. Ítar aidhir mazé ki? Fool aidhi ítar gan. Íte Amerikar citizenship ziyán asé tar, héçe aidhir mazé íte uggúa fool buli hoi leikká. Ítare ze zaga de hítar uddá muckil goríbou, toóu decóitta maincé di félawa. Ar gór bara iín, tor bara iín no diyóre héddurot háñça de de. Toi añára gínoré te héndilla foolai solai, tar añára gínoyó foolai gorí soloinna, uitaró fooloré duwa bad doinna en hoiyóre loi zaiyóre fúঁtiyóre soli zargói. Lekin oinno oinno zagattú 50-60 házar ziín gonar manúic lak foijjonto asé, iín dheli dheli e zaga yíanor mazé zaat asé. Toi zaat asé de híyanor uore Media freedom beci asé. Toi decóittaye bála bura zani farer, hétolla acá gorer zoldittú zoldi cánti ói zaibói. Zoldittú zoldi cánti ói zaibói. Sói behétor, yián óilde Amerikar ekkán, beci hítarar uore mosibot aiyón mani añárar ham ficcá zongói. Tarár decót mazé, éilla Uruppar mazé, honó ekkán decót mazé, ki añára tarár acár uore así dé. Allaye ite rahámot goríbo, incáalla, añára Allaré matair, Allattú magir. Lekin tarár acá yó asé, ó añárattú fóñti. Te héçe ekkán honó ekkán mosibot ón, añárar uore nuksan aiyón. Añárar hamor uore nuksan aiyón. Allar mazé tarár yó cánti gorí douk, baki añárar ham mane ekká ó fán, añára yó mehénnot gorí, añárar zowan ókkole beci mehénnot gorér, ze zowane niki sínat guli lagaibólla bóliyoré, kafer ókkole mukabela goríyoré cóhid óibolla bóli boi táikke, tarár maa baforé onora beggúne ze zeddúr fare eddúr fúnor sáñte zugazug gorí, racen wagaira wagaira ziín asé, aró zaibolla sáñt do, racen wagaira tuáñra foóñsai do, behétor beci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.